Wir haben jetzt unterscheiden. Also die Linie, also da muss sein von Mühlbuch zu Mühlbuch. Gerade, waagerecht, ohne Zacken. بدون زجزاج يعني بدون صاعد نازل und so schmal wie möglich. وغير قدر الامكان هذا المثالي. Dann gucken wir noch aufs Unterkissen. بعدين نشوف اللي تحت. Die Federn müssen breit und lang sein. لازم تكون الريشه اللي تحت عريضه وطويله. Die sind hier ein bisschen schmal. هذا مشكله الطير مثلا. Die hat dann hier الريشه مالته ضعيفه. Die hat hier jetzt das Problem, dass die ein bisschen wenig Federn hat. Und hier? وعنده مشكله ثانيه انه عنده قليل الريش جوا. عريضة مو ضعيفة. Und die müssen ja, sag ich mal, تقطين so. هاك التقطين. اي لازم يكون هيك حجمه. Prinzip على اساس هذا هو يصير حجمه. dass die alle okay? اي المفروض يكون هذا حجمه. كثافه. Wenn du dies abprobieren. Hast du schon? Okay, aus. Hier siehst du, die Unterkissen ist besser. هذا مثلا عنده ريشه جوا مثال. ريشه عريضه وكبيره وكزنت يعني كثيفه يعني تحس بها ريشه قويه. Das Allerwichtigste ist das Oberkissen. واهم شيء اللي هم من الجو اللي فوق. شكل الطير. Die Federn müssen auch breit und lang sein, so wie hier. عريضه لازم تكون الريشه وطويله. Mittellang. Okay. Standard steht, Schnapp. Der bei Long geht sein, und nicht lang, er muss mittellang sein. يقول بالنسبه للمنقار لازم ما يكون طويل وما يكون يعني مدبب. يعني وسط. وراجع يعني يكون لازم لا طويل ولا eine breite Stirn, aber der Kopf ist hier so okay, wie der jetzt hier ist. Der ist muss ein bisschen breit vorne sein. والقصه لازم مالته تكون شوي عريض. من قدام. Es gibt auch keine großen Menschen mit يكون عريض من قدام. Hat die Taube einen großen Kopf, ist die auch stabil. يقول لما تكون راسه كبير الطيره تكون قويه. Es gibt keine großen Menschen mit kleinen Köpfen. Gibt's nicht. Ja, aber nicht. Aber hier keine großen Menschen mit kleinen Köpfen. ضخ يقول ماكو بشر يعني راسه صغير وجسمه كبير. يعني واحد من العمالة. موجود عن الطير. بس اضيف لكم واحده يعني شهاده. بالنسبه للمنقار مو زي شفت. Nein, kann ein bisschen stabiler. يعني تحس بيه شو اسمه لا طويل ولا قصير وسط. وفي منقار مثل سكينه هيك. هذا المفروض ما يصير. Darf natürlich nicht so drüber wachsen. او مو نازل. So schräg wachsen. Das sind dann Nullpunkte. يقول اذا نازل ياخذ صفر بالنسبه له. كيف اذا نازل؟ نفس اللافر. Wie so ein Papagei. افريكان اول. Nicht wie ein Papagei. So ungefähr, das ist Schnabel. Und den Kopf. Und der hat ja hier so manchmal fast eine Linie. Also muss sehr Aber hier so in 4 Minuten, so hält mehr Zeit hat man ja dafür nicht. Nein, falls die Flügel und die ganz tief in die Erde. Wenn das zu doll ist, kommen die hoch an. Ja, يقول إذا نازلات حيل في الأرض يعني سهلة لا مشكلة هذا يطلع برا. طيب إذا كان الذيل طويل نازل
الديل جاي يعني على الارضيه. نعم. الديل طويل ونازل في الارض. ينقص درجات منه ولا ما؟ اذا الديل جاي على Falls ein bisschen die Schwanz in der Erde. Dann schicken so. Ja, nein, der Schwanz. Das funktioniert nicht. ما Kann nicht, wenn die Taube waagerecht steht, kann der Schwanz nicht auf der Erde sind. Das يقول ما تصير، يقول اذا لعد الطير كله وقفته فوق. غلط بيكون مرتفع. وهذا غلط. وهذا غلط. يقول هي ما تصير، لازم بس اذا سحل في الارض معناتها الطير كانت مشيته فوق. اوكي اذا الطير فوق غلط. مالته غلط. اسئله غلط اذا الطير فوق. لا مرتفع وايد. Natürlich. Wenn die Taube nicht waagerecht steht, gibt es Punktabzug. قال من ساعة الطير الطير لازم لازم اذا ما نازل يعني الطير البنيه مالته ما الى الافق، ما الى الافق. يقول هذا المثالي، بس اذا نازل جوا لا ياخذ نقاط قليله. زين اخر ريشه في الجناح. نعم. اذا كانت اطول عن الذيل هاي برا بعد؟ لا اخر ريشه في الجناح ناقص درجات بس هم بتنقص يعني برا برا يعني عمره ما يفوز بعد. عمره ما يقول. يعني بالعرض بالشامبيون ما يفوز. بس ما بي بس ما خرج. اقول ما خرج وينه؟ Kann ich hier die Löcher hast, dann kriegt die, wenn man das richtig regulär macht, richtig. يقول لك هذا بهيك وضع وتركات اثر زين يعني مكانات اذا في فتحات تخبيك. In Deutschland und auch es gibt auch Preisrichter, die kriegen dann Zero Point. يقول انا بالنسبه لي كحكم لا اعطي 91 بس اكو غيري اعطي صفر. ايوه تعطيه صفر. اوكي. هو بالنسبه كحكم واذا واحد تخبيك 3 4 5 حبات يعني بيلي يعني قليلات شيء بسيط. فالس دي هابن بايشبيل Und dann kommen die aus den Käfig in eine Kiste. Ja, Die Empfehlung. meine Oder Frage was? ist, er fragt, 1 2 3 مقارنة بواحد ثانية كامل. vier oder fünf Schuhe. Das auch ein Auf eine Fehlung oder was? كم ريشه يقول؟ Ja, 2 Fehler, wenn ich die da bewerte. Da kriegen die von mir 95 Punkte, aber nie 97 zum Champion. يقول لك ليش يا لو نقطع 60 Also wenn das ياخذ 92 دوري. على عرض zwei Fehler sind, die sind so. Dann kriegen die aber keine 97 Punkte. مستحيل 97 اللي هي ما ياخذ 92. اقوى رقم. Wir haben unterscheidet. Also die Linie يكون عدد ده muss sein von Kühlbuch للجناح gerade عدل waagerecht ohne Zacken بدون زجزاج يعني بدون صاعد نازل und so schmal wie möglich. وضيق قدر الامكان هذا المثالي. Dann gucken wir nach das Unterkissen. بعدين نشوف اللي تحت. Die Federn müssen breit und lang sein. لازم تكون الريشه اللي تحت عريضه وطويله. شلون؟ اوكي اوس. Unterkissen ist besser. هذا مثلا عنده ريشه جوه مثال. ريشه عريضه وكبيره وكزنت يعني كثيفه يعني تحس بها ريشه قويه. Das Allerwichtigste ist das Oberkissen.
واهم شيء اللي اهم من الجو اللي فوق شكل الطير. Die Federn müssen auch breit und lang sein, so wie hier. عريضه لازم تكون الريشه وطويله. Mittellang. اوكي. Standard steht, Schnapp. زين اخر ريشه بالجناح. نعم. اذا كانت اطول عن الذيل هاي برا بعد؟ اخر ريشه بالجناح ناقص ناقص درجات بس هم بتنقص يعني برا مكتوب. برا يعني عمره ما يفوز بعد. عمره ما يقول. يعني بالعربي بالشامبيون ما يفوز. بس ما بيفوز.